En Rundfunkvorspruch von Hanns Glückstein von 1929. Achtung, Achtung, Mannem meldt sich. Ufgepasst, mir redden Pälzisch. Breet un luschtig, derb un spitzig, manchmol ach e bissel hitzig. S werd gemault un lamentiert, s werd krakeelt un dischbediert. Un im Rundfunk werd erreicht, dass mer weeß, wie en Pälzer kreischt. In de Schul, des is zum Lache, lernt mer 100.000 Sache. Rechne, Schreiwe, Geometrie, Heimatkund un Geographie, Logarithme un Addiere, Subtrahiere, Dividiere, Englisch, Griechisch un Franzesisch, Hindostanisch un Chinesisch, Polnisch, Schwedisch un Japanisch, Indisch, Russisch un Afghanisch, Zulu, Kaffrisch un Sanskrit, awer Pälzisch lernt mer net. Drum de echte Pälzer froh is, dass jetzt endlich Radio do is, dass erfröhlich jedermann es Pälzer Deitsch verzappe kann. Ehr am Hörer merken's dann schun, dass ner bei re Pälzer Stunn, wann ach zwischenei werd gschennt, mancherlei doch lerne kennt. Erschtens, echter Pälzer Sinn, Heimatlieb sitzt inne drin. Zwettens, frohi Pälzer Art, Kreische mit Humor gepaart. Drittens, Pälzer Schaffensfreed, wo selbscht nachts net schlofe geht. Viertens, Pälzer Lewensluscht, gsprengt werd jedi Herzenskruscht. Fünftens, Pälzer Gnadeschei, zammegsetzt aus Sunn un Wei. Un als Glanzpunkt hinnenoch unser feini Pälzer Sproch. Wann aa unser Ländel klä is, merken er, dass die Sproch doch schä is, gar net schwierig un exotisch, awer traulich un melodisch, wann se, was mer wohl begreift, aa kä Amsel sunntags peift. Was? Die Sproch, die wär net klor? Geig dich heem un kämm dei Hoor, mach ken Zores un kä Gstrunz, denn die Sproch, die passt zu uns.